Ya. Ané Gusti Patih Tas Karamaguna. Sida mangsa mangan. Sang Hyang Candra. Iya. Yatna, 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 yatna. Iya, sampun titiang. Nénten tunda siaga. Nyanggra kadi mungkul. Iya. Iya, Gusti Patih. Kelem-kelem ri pangkajan ira Rakryan Patih. Sampun, sampun tuli titiang angob ngaton prabawan Gusti. Arwos keraksaka, ipunang raja pusaka. Ri sampun ida ngrangsukan busana kepatihan. Oh, belum, belum pegang. Belum, belum pegang. Ah, sumpah, waripang. Sumpah. Isranio luwih kadi surya kembang. Cara matan rai datu. Luwih bener kadi saturan. Inggih, inggih. Hei! Iya. Enak, enak, sedaning kuanto kaya. Ring dija minakadi rerehan titiang kawéntenan Palungguh Puspakan. Anu marikanang satus patu. Pangkadiang punapa, Tuan? Iya, rerehan titiang ring pempatan agungé Palungguh Gusti Patih Srati Sang Hyang Catur Muka. Marikanang telenging segara. Pangkadiang punapa katon? Ring tengah segara, Palungguh Gusti Patih Srati Sang Hyang Baruna. Mawi bawa. Patut, patut, Gusti Patih. Pawan sira, Tuan. Wah, yéning samangkana nak kawit kawit. Giring, giring, giring. Oh! Hah? Merangké, merangké, kowe manika. Iya, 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 iya. Ayo, tunaning karya tutut lampah sira tuan. Kapan titiang tuna saya ngiring, mangkin Palungguh Gusti Patih. Dadi samangkana enak, kawingking, kawingking. Inggih, mamarga, titiang ngiring pamargi Palungguh. Ya. Aduh, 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 kalagan. Mas Seduran duh, Mas Seduran duh. Ya. Ituas apa majalan sira? Oh, kerana patih tuas karo aku tu. Oh, inggih, inggih, sampun. Aku medal. Bagus. Kowe kadi sinamar gelap kalantang. Ameng ngatahna kelawan sira Yai Kura Kayana Patih. Aduh. Eling dane, dane, Gusti Patih. Kawéntenan ari-ari idene pamektas. Apejahaken kabencane kalawan sisian walu dadeng. Sami ngemasin palatra sangkaning pangrisan ikan-ikan sira walu dadeng. Yapan kakung kidun kalawaning Sang Prabu. Wiparayang luruh. Amejahaken sira walu nadeng ira. Kel pawecanan Ida Sang Matra, tumangani dane Gusti Patih, pinaka duta, walu nadeng ira. Mangke kang kadiang punapa jerakan. Tumut katumut dena. Arahakna kalawan sira tuan. Titiang wantah parekan, sabda parek linggih Ratu. Sabda pandita Ratu pinaka parek sami. Waning somang kadena, mamugil kawiting pangalika kayu. Inggih, yen sampun kaya sapunika titiang ngiring, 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 mangkin ada Gusti. Raka. Inggih, inggih. Kena katetangian kita. Inggih, inggih, ngiring. Durus mangda dados kasepan. Kena, kena kudu lampah sira tuan. Inggih, durus. Oke. Oke. Napi cingak kawula Gusti, napi? Sampun prapta mrikanang dados patah. Sampun. Punapa dini madan di pempatan agunge? Ana asu melauk-melauk. Ada munyin cicing raung-raung. Antian rem-rem mikanang jagat raya. Tiep, gumine tiep. Menawa cih kewala. Niki napi ada siri niki, Pak? Enak, enak, peperlu mana sih, Pak? Inggih, inggih. Woi! Nah, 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 kalau mau nanti pada sana. Woi! Kenapa itu? Atan sekejap sampun prapta mrikanang wismane walu. Ada yang ngoyong marah, Bu. Sing merasa cai majalan. Tinggal. Teleng, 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 teleng wismane walu. Nggih, nggih. Iki pun bilang walu. Ah. Aduh, kepuh rangdu. Ada punyan kayu gedé dadua kepuh kelawan ning rangdu. Luwih maka kerudung majajaringan. Kéngkén nyengerop donyane jerenak maka kerudung majajaringan. Saja. Ada papusuh limpah muang seisin jejeroan. Para wateking jejeroning manusa bes ranting ditutup. Aku mulantung ring ampiring lawang walu. Itu di rumahnya, di jelaran rumahnya, di sekolah rumah. Saja pesantin masih tuh, apa ini? Madep ke jelek ini. Walu dadi. Ing ulun sampun weruh. Siapa jaktinian kita, Kai Mas? Hei! Walu nata wake suba nawang nyén kasujatian anake buku nyai. Kita mangarani Calonarang. Nyai madan I Calonarang. Bisa panunggalakan aji campur tala. Kalawaning aji anak. Sinalih, Analu, Anesti, Anerang Jana. Nunggalang sabda payu idep angrangsukaken aji campur kala kelawan aji arang. Ditu nyén nglaksanayang ané madan Luh Desti Nerang Jana. Atawan kita tangis muni mrikanang bani ané madan. Duké pidan, nggih. Ané madan di tengah alas. Di tengah alas. Ing ulun sampun maweruh kawisésan kaya Nah, né, jani Gusti Patih sungguh nawang kesaktian nyainé. Aweh, Hyang, Hyang ning Durga Bhairawi. Nah, panugrahan Ida Sang Hyang Durga Bhairawi. Watu sesa kadi mari kanang tungtung rambut. Nah, pesu api ulih kana madan pucuk. Bok nyai. Kita mangaran Brahma Waringin Sungsang. Iya kan Brahma Waringin Sungsang, Mas. Sungsang ada. Matuk sesa kadi mari kanang netran tamaker. Pesu api uli di matan ni kedadua. Kita mangaran Brahma Surya Kencana. Lumadan panugrahan liak Brahma Surya Kencana. Matuk sesa kadi mari kanang ubun-ubun to. Nah, uli siwa duara pesu api. Kita mangaran Brahma Kunta Wijaya. Kunta Wijaya, kadan. Wéh sakti temen kawisésan. Mula saja aéng ririh nyai kasengguh. Ing ulun natan wedi. Mana kula kena bisa sing jejak. Apan Sang Hyang Siwa Murti Asong Kerta Waruka. Ida Sang Hyang Siwa. Lawan budi. Apan Sang Hyang Siwa Asong Kerta lawan dadi Gusti Patih. Sing ada basa mekal bediga. Angkitan tulungan pejah. Tiang luir tan sida cenep aturu, tan sida cenep aturu. Marasa sing ngidang sirep, marasa sing ngidang sirep. Ngeten ngene kono. Tiang mapan luir ngapang sida saki kereng. Jog cara metuyel awak itu harus kebus saja. Seperti Mirip ada nak dulur-dulur, nyaman-nyaman ada. Tahan waktu. Awang. Luir maha bener kadi saturan. Nah, bener, bener, saya ngomong aja ya. Sira Rakriyana Patih Mas Kuno. Pinaka macan gadinganing jagat Kediri Raja. Né macan gading Kediri Raja, wah. Praya mapak kawisésan to kengak. Mula lakar makas apa ngluwihannya deh. Ego. Wih, né ada jelema wanin macelep mai ka umah Walu Nating Dirah. Pilih, pilih. Wangi kita nekek ikan bauku, ikan jagat. Buin bani anak buka cai nyekuk buuk, buin misi depan. Awas, awas, sira. Ya. Oke. Maka aling-aling Kediri Raja Prabu. Yé, né tabing wijang di Kediri Raja. Dong yaya iki kang sinengah. Matang gandeng Kediri Raja dé. Né karaosan anu macan-macan gandeng. Angkanakan ikanang, maka kasinatiang ikanang. Ngraosan anu madan ksatria di Kediri, kita. Sinatria di Kediri. Kuwi karengga kadi saturan warnane. Saksana! Walu dada pengandika. Walu dada kanake buka dewa. Menawa inggulun dateng mrikanang mangkene. Angawirub ikanang jagat raya. Amati batuang sampun dosa. Olah tingkahe nira kaya-kaya. Apa ngawinan bani tiang mai? Dewa nglarang ane madan Darma Weci, mai uug dini di jagate, di gumine. Mawe pitutur di lawan walu raja. Dan mau tuh ngamang tutur mai, ane madan Kediri nah. Luwih ikanang wong cilik yukti gedang. Jeg cara nak cerik, cai. Yen yukti kita rumaraksa, kasinatriya mapranya. Loh, pira kasinatriyan ja? Yen mula marasa cine madan satria, mula marasa cine madan dueg, ede kesaktian ci, ede kesaktian ci. Saktu sewu ikanang lipu. Ingulun natan menurut apa? Iwalek dedek. Saksana.